What did you do to my sign? I wrote the same, but in different words. Thanks, love.